Helo bawb, a chroeso i'r sgwrs yma ar Enwau Lleoedd Ardal Taf Elai. Gyda fi, Dylan Foster Evans, dwi'n ddarlithydd Mhrifysgol Caerdydd yn Ysgol y Gymraeg. Felly diolch chi am ymuno heno, a diolch hefyd i Ganolfan Dysgu Gydol Oes Gartholwg am drefnu'r sesiwn yma. Felly, yr hyn sydd gennych chi heddiw yma ydy golwg ar Enwau Lleoedd Ardal Taf Elai, wedi i diffinio'n eitha eang fi am grwydro i'r gogledd cyn belled a Merthyr ac i lawr wedyn i gyrion Caerdydd ac ardal Pentyrch ag ati ag amrywiol lefydd yn y canol. Felly, diolch yn fawr i chi am ymuno a croeso'r sesiwn. Cyn mynd ymhellach heno, dwi am nodi fy niolchgarwch i rai ffynonellau hynod o ddefnyddiol sydd ar gael i chi hefyd. Yn gyntaf, mae'n sôn am y Dictionary of the Place Names of Wales gen Hywel Wyn Owen a Richard Morgan sydd yn gyfrol anhepgor. Bob math o enwau fanna ledled Cymru wedi i hesbonio. Ac ar gyfer Morganwg, yn benodol mae cyfrol Richard Morgan Place Names of Glamorgan yn fan yna. Felly, os ydych chi'n mwynhau y sesiwn yma, allwch chi fynd i chwilota yn y rheini. A hefyd cofiwch am Gymdeithas Enwau Lleoedd Cymru. Allwch chi googlo'r enw neu chwilio am y gymdeithas ar Facebook neu ar Twitter. Croeso chi am aelodi, mae'r gymdeithas honno yn lle perffaith unrhyw un sydd â diddordeb mewn enwau lleoedd. Ac os oes diddordeb gennych chi ar ôl y sesiwn yma, a ydych chi'n meddwl falle gennych chi diddordeb eich hunain mewn astudio enwau lleoedd, croeso chi gysylltu â fi ym Mhrifysgol Caerdydd am sgwrs bellach ynglyn â chwrs MA neu chwrs PhD neu unrhyw beth arall. Rwan, ardal Taf Elai yn amlwg yn ardal a hanes diddorol yn arbennig o ran y diwydiant global yn y cyfnod diweddar, hynny wedi gweddnewid y tirlun. Ac wrth feddwl am hynny, dwi newydd daro ar brosiect diddorol iawn o'r Alban, enwau Asia, Place Names of the Coalfield Communities. Ac mae'r prosiect yma, ma'n cychwyn byddwn ni'n cytuno'n llwyr ag o mewn gwirionedd, sef bod enwau yn rhan bwysig o'n treftadaeth, yn dreftadaeth anghyffyrddadwy. Hynny, dyn nhw ddim yn adeiladau, dydyn nhw ddim yn olion ffisegol, corfforol yn y tirlun, ond maen nhw'n hanfodol i sut dyn ni'n deall ein perthynas ar ardal lle dyn ni'n byw. Felly, maen nhw'n intangible heritage yn Saesneg, yn dreftadaeth anghyffyrddadwy. Ac felly mae'r prosiect yma yn un difyr iawn, dwi'n meddwl, o safbwynt Taf Elai. Ac beth ni weld hefyd yn y prosiect yma, mae'n y gysylltiadau Cymreig fy'n Elai. Hynny yw, roedd yr ardal hon yn yr Alban yn un lle ar un adeg yna iaith debyg iawn i'r Gymraeg yn cael ei siarad. Ddiweddarach, Gaeleg yr Alban, hen Saesneg, iaith Scots, bob math o ieithoedd yn cael ei siarad, ond ar un adeg roedd yr iaith honno yn yr hen ogledd yn cael ei siarad. Mae olion yr iaith yna dal i'w clywed yna heddiw yma, enw lle megis Ochiltree yn fan yna. Dwy elfen gyfarwydd iawn yng Nghymru. Yr elfen gyntaf cyfateb i uchel, a'r ail elfen yn cyfateb i tref yn yr ystyr o fatha dyddyn neu fferm. Felly un anedd yn hytrach na thref yn ystyr ni heddiw yma. Ond felly, difyr gweld yr enwau yna wedi goroesi fyny yn yr Alban ar ôl yr holl ganrifoedd. Yr iaith wedi diflannu, mae'n siŵr erbyn y 12fed ganrif fyddwn ni'n meddwl, ond yr enwau yn goroesi. Felly, ar bob cyfrif ewch i gael golwg ar y wefan yna. Ond beth chreuwn ni'na gyda rhai o'r enwau mwyaf sylfaenol Taf ac Elai. Rwan mae enwau afonydd yn aml iawn yn hen enwau. Hynny yw, maen nhw'n goroesi bob math o newidiadau o ran poblogaeth, o ran iaith, ac yn aml iawn mae'r haen hynaf o enwau yn ymwneud ag afonydd. A mae hynny'n wir, mae'n siŵr am yr enw Taf, a mae yna gryn ansicrwydd am yr union ystyr. Yn wreiddiol, roedd pobl yn dueddol o gredu bod Taf yn dod o ryw elfen oedd yn golygu tywyll neu ddu. A bod hyn wir hefyd am afonydd megis Tafwys. Mae yna afon Taf arall yng Nghymru, wrth gwrs. Mae yna ffurfiant Sanskrit sydd wneud anhebyg, a dyna oedd y gred. A mae'n amser hir, ond yn fwy diweddar, mae yna gynnig arall wedi dod, sef bod yr enw yn tarddu o'r gwreiddyn ta yma,
A bod y gwreiddyn yma mynd yn ôl cyn cyfnod y Celtiaid ym Mhrydain, bod y gwreiddyn yn perthyn i'r ieithoedd Ewropeaidd, yr ieithoedd Indo-Ewropeaidd, felly'r teulu mawr o ieithoedd mae'r Gymraeg yn rhan ohono, ond yn llawer iawn hyn. A mae'r elfen yna i'w gysylltu gyda'r gair toddi, tawdd, ac yr ystyr hefyd yn gallu cynnwys llifo. Rwan, so chi'n gallu dweud, mae pob afon yn llifo, beth sy'n arbennig am afon Taf. Wel, efallai bod yr ystyr mewn gwirionedd yn ymwneud â rhywbeth oedd wedi doddi fel cwyr neu wer neu rhywbeth fel yna, a bod yn gyfeiriad at olwg y dŵr, neu bod y dŵr yn edrych yn llwyd neu'n fwdlyd fel rhywbeth wedi cael ei doddi. Dyna'r cynnig, neu un o'r cynigion mwyaf diweddar. Ond mae'n ansicrwydd yn parhau o ran Taf. Elai yr un fath, mae dal yn ansicr. Elai, weithiau fe glywch chi Elai, ond Elai ydy'r ynganiad traddodiadol. O ble mae hwn yn dod? Wel, oes yna enw personol yn cuddio tu ôl yna? Mae'n bosib. Bydd yr enw yn dod o ryw enw personol gyda'r terfyniad I. Bosib. Ni'n cynnwys yr hen elfen leg, sydd yn aml digwydd mewn geiriau sydd yn cyfleu syniad o ddiferu neu symud yn ar y deg. Yr un elfen sydd i'w chael yn y gair Cymraeg llaeth. Ac o sôn am yr Alban gyna, yr un gair mae'n debyg sydd yn enw'r afon Leith, yn dweud Water of Leith yng Nghaeredin. Hwna'n bosibilrwydd arall. Allwn ni edrych ar yr enwau Aled, Alun ac Eleri. A'r elfen yn yr rheini, a'r gychwyn y geiriau hynny ydy elfen Gelteg al, yn golygu disgleirio. Rwan, da ni'n gyfarwydd ag Aled, Alun ac Eleri fel enwau personol, ond maen nhw'n enwau afonydd yn y lle cyntaf. Mae'n debyg, felly posibiliadau fan hyn, da ni ddim wir yn hollol siŵr. Ond i gael ffurfiau cynnar ar rhai enwau'r lleoedd yr ardal yma, fe allwn ni droi at lyfr Llandaf. Llawysgrif sydd yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth ydy llyfr Llandaf. Fe lluniwyd tua'r flwyddyn 1112 dim yn fras iawn. Da chi'n gweld yn fan hyn, hyd heddiw mae'n ddarllenadwy tu hwnt, so sgrifen daclus iawn. A beth ydy'r llawysgrif yma ydy casgliad o ddogfennau hanesyddol a ddigwyd yn hyd yn Llandaf, gyda'r bwriad o gadarnhau a sefydlu awdurdod yr eglwys honno fel esgobaeth hefyd, wrth gwrs. Roedd yna dipyn o gystadlu rhwng eglwysiad a rhwng esgobaethau yn y cyfnod yma. Felly, mae'r ddogfen yma, neu mae'r llawysgrif yma'n tynnu ynghyd llawer iawn o ddogfennau eraill o gyfnodau cynharach. Ar adegau'n gynnu golygu nhw ni heddasu nhw, felly mae'n ddogfen eitha cymhleth, neu mae'n llawysgrif gymhleth yn hynny o beth, mae'r cynnwys yn gymhleth. Ond mae rydyn ni'n cael gwybodaeth am rei enwau lleoedd a weithiau am leoliad, hyn o disgrifiad o leoliad rhai llefydd yn ardal Morgannwg. A dyma ni felly yn fan hyn, os ydrychwn ni ar y dudalen yma yn fwy manwl yn fan hyn, Ystrad Elai. Felly be fydda hynny mewn Cymraeg diweddar, Ystrad Elai. A mae yna ddogfen wedyn yn Lladin yn fan hyn yn cyfeirio at unigolyn oedd wedi cyflwyno llain o dir yn rhodd i'r eglwys. Rwan, iaith y ddogfen, bron i gyd, ydy Lladin, mymryn o Gymraeg ar y diwedd. Mae'r ddogfen yma o bosib yn dod o'r 10fed ganrif, anodd bod yn siŵr, a mae yna gyfieithiad digon amrwd yn fan hyn i chi o'r Lladin i roi blas i chi ar y ddogfen, gan gynnwys yr enwau personol difyr iawn sydd rhafio ohonyn nhw yn anghyfarwydd tu hwnt heddiw yma, yn dangos y cyfoeth o enwau oedd ar gael yng nghyfnod hen Gymraeg. Felly, na i ddarllen hwn ynglyn â'r 4 modws, darn o dir, felly modws oedd wedi cael ei rhoi, a hynny yn ystod Elai. Mae'n debyg yn ardal Trelai heddiw yma, ond byddai'n gallu bod yn rhywle arall ar hyd afon Elai hefyd. Felly, bydded hysbys fod cors Fab Gafran yn gyfnewid am deyrnas nefol wedi cyflwyno i dduw ac i ddyfrig teilo ac i ddogwy, ac yn llawr esgob trychan ac i holl esgobion Llandaf am byth, 4 modws o dir yn Ystrad Elai. Gyda'i holl freintiau ac yn rhydd rhag pob gwasanaeth ac gyda'r holl gyfran y maes ac ynghoed mewn dŵr ac mewn porfeidd, a gyda chymeradwyaeth a chydsyniad y brenhinoedd meirig a rhys, meibion uthail brenin glywysing.
O blith yr eglwyswyr, y tystion i'r esgob trychan, cadwared, cyfreiddon. O blith y lleugwyr, y brenin meirig a'i frawd Rhys, Cors, Gafran, Erbig, Brochfael, Gwellonir, Bleiddyd. Mae ffiniau o ran ei led yn mynd o'r tyno cynsgwyd i Elai. Felly, mae'r tir yn cael ei roi i'r eglwys gan Gors Fab Gafran, a dyn ni'n cael diffiniad bychan ar y diwedd o ran lleoliad y safle sydd ddim yn rhoi'r holl wybodaeth ni allu lleoli'r fan heddiw yma. A di'r enw, di'r ail elfen, mae cynsgwyd ddim yn hollol glir, ond dyn ni'n cael yr wybodaeth fod y llain o dir yma yn ffinio ar afon Elai. Felly, beth yw'r enw yma tyno? Wel, beth sydd yn y llawsgrif ydy tonoedd, y ffurf sydd yn edrych felly beth bynnag. Ac yn wreiddiol roedd ysgolheigion yn credu mai ffurf ar tonnau oedd hyn. Mae gennym ni ton yr efail, ton sguboriau, ton teg ag ati yn yr ardal yma yn does. Ac fel mae geiriadur Prifysgol Cymru yn nodi, mae'r elfen hon yn gyffredin iawn yn enwau lleoedd yn Morgannwg a'r cyffiniau digon ohonyn nhw. Ond, mewn gwirionedd, mae'n siŵr mae gair arall sydd yma, y gair tyno. Dyma ni tyno yng ngeiriadur Prifysgol Cymru, yr ystyr yw dyffryn, glyn, pant ag ati. Dydy hwn ddim yn air cyfarwydd heddiw yma, mae'n digwydd mewn rhai enwau lleoedd. Mae yna rai enwau lleoedd eraill yn Llyfr Llandaf yn cynnwys yr elfen tyno yma. Mae'r geiriadur yn cyfeirio at coed tyno, yn Llanog Fawr, Sir Gaernarfon. Ac yn wir, mae'n nodi'n henghraifft ni fan hyn o Lyfr Llandaf. Felly, tyno mae'n siŵr, nid tonnau, ond tyno dyffryn glyn pant. Beth yw'r ail elfen yn yr enw yma, dwi ddim yn hollol siŵr. Ond ddifyr iawn cael enwau mor gynnar ag enwau sydd wedi colli erbyn hyn, wrth gwrs. Wedyn nhw'n iadol afon Elai yn mynd i afon Taf ac i ben y cwm, neu bellach i fyny'r cwm Merthyr, i dref heddiw yma Merthyr Tydfil yn hanesyddol. Plwy Merthyr yn blwy mawr iawn. A mae gennym ni ddarlun fan hyn o Dydfil, ag yr arwyddair wedi sillafu chydig yn rhyfedd, nid cadarn ond brodyrddau, creadigaeth Iolo Morgannwg rwy'n credu ydy hynny, ond ta waith mae'r chwedl ynglyn â Tydfil cael ei merthyru yn rhan o chwedloniaeth Merthyr Tydfil. Ond, mae'r gair Merthyr yn un diddorol, a nhw'n i oedi yn ychydig i drafod union ystyr y gair yma. Ond fel enw cyffredin yn y Gymraeg heddiw yma, mae Merthyr yn golygu rhywun sy'n dioddef hyd angau dros ei ffydd, dyna di'r ystyr arferol. Mae'n dod o ffurf ar y Lladin martyr, nid yr union ffurf neu hun, ond o'r ffurfiau cysylltiedig. Mi oedd yna ystyr arall hefyd, hynny yw, mae Merthyr yn gallu dod o ffurf arall yn y Lladin sydd yn golygu mynwent wedi sancteiddio. Felly mynwent gynnar, mynwent grisnogol, wrth gwrs, a mae'r math o enw sy'n cael ei roi ar lefydd, mae'n ymddangos yn byr aml yn y cyfnod canoloesol cynnar. Felly, yn yw bell dros fil o flynyddoedd yn ôl, mae'n ymddangos bod yna nifer o enwau gyda'r elfen Merthyr yn ymddangos yng Nghymru. Ac yn ddiweddarach, mae nifer ohonyn nhw'n diflannu ac yn cael ei disodli gan enwau gyda'r elfen llan. Ond mae Merthyr Tydfil yn amlwg wedi goroesi. Mae yna eraill, wrth gwrs, fel Merthyr Mawr, Merthyr Myfor ynghynt, Merthyr Dyfan ag ati. Ac mae union ystyr y Merthyr yma yn gymleth. Mae'n amlwg yn gallu cyfeirio at fynwent grisnogol o ryw fath. Wrth gwrs, roedd y mynwentydd yn aml yn cael ei cysylltu gyda mannau addoli yn ddiweddarach, neu falle denu mannau addoli. Mae'n amlwg bod yr ystyr arall, Merthyr Martyr, felly wedi effeithio hefyd ar ddealltwriaeth pobl ystyr yr enw, a falle bod hynny wedi magu chwedlau, neu wedi denu chwedlau ynglyn â Merthyron, fel yn achos Tydfil yn fan hyn. Mae'r hanes yn gymleth, ond yn ddiddorol. Os hoffech chi wybod chwaneg, mae llyfryn gan David Parsons ar yr union bwnc yma ar gael ac yn werthu darllen ac yn ddiddorol iawn ac yn awgrymu bod math o gysylltiadau posib gyda'r defnydd o'r enw yma a defnydd tebyg yn Ffrainc ac yn Herniw
Felly mae'r hanes yn gymleth, ond yn ddiddorol iawn o ran hanes gynnar yr eglwys yng Nghymru. A beth arall mae David Parsons yn ei ddangos ydy, yn groes i'r disgwyl, pan dyn ni'n edrych ar yr enw Merthyr Tydfil, neu ar y lleoliad yna, dydyn ni'n y 8eg ganrif ar 10, wel Merthyr ydi o, dyna i gyd. Dim ond yn ddiweddarach ar ddechrau'r cyfnod modern y mae Tydfil yn dod yn rhan o'r enw yn gyson felly. Felly mae'n bosib, yn hytrach na'r hyn mae rhan fwyaf ohono ni'n credu, dwi'n meddwl, sef mae Merthyr Tydfil oedd yr enw, a weithiau mae Tydfil yn cael ei golli a dyn ni'n cael Merthyr yn unig oherwydd dyma'r Merthyr enwoca. Wel na, falle mae fel arall oedd hi, hynny mae Merthyr yn unig oedd enw'r lle, a bod Tydfil wedi cael ei ychwanegu yn ddiweddarach. Anodd gwybod i sicrwydd, ond mae'n ymddangos o'r dystiolaeth nhw dyna sydd yn fwyaf tebygol. Ond o'n i adael Merthyr rwan, ac o'n i ymlaen i'r gyfnod Harri'r Wythfed, a o'n i gyflwyno gŵr fan hyn o'r enw John Leland, neu Leland. A ymwelodd â Chymru yn y flwyddyn 1538, oedd Leland yn ffigwr oedd efo diddordeb sylweddol yn hanes lleol yn Lloegr yn arbennig, roedd gen efo diddordeb yn llawsgrifau, fe deithiodd o gwmpas Lloegr a Chymru, wrth gwrs ar adeg diddymur mynachlogydd, gyda golwg ar weld nifer o'r llyfrau yma, ac fe gofnododd fanylion i daith, gan gynnwys i daith yng Nghymru. Felly, da ni'n cael ganddo fo fanylion fel hyn ynglyn â ymweliad Morgannwg. A mae o'n nodi yn y rhan yma o'i lyfru neu dreithawd ar ei ymweliad am y pontydd oedd ar rhoddni, neu rhoddnau fechan. Felly, rhondda fach, cwmrondda fach yn fan yna. Mae'n cyfeirio at bont newydd yn fan yna, ddown ni nôl at y bont newydd yna nes ymlaen. A mae hefyd yn trafod Afon Lai, neu Lei ar lafar, tan yn ddiweddar iawn, Lai oedd bobl ni'n dweud, Afon Lai, neu weithiau y Lai oedd ar lafar, a mae'n ymddangos bod Leland fan hyn i derbyn, i clywed y ffurf ar lafar, fel sy'n chi'n disgwyl yn Gymraeg. A mae'n enwyn i sillafiad i hun, i'w Saesnig i hun, rhai o'r pontydd yma, Pont Felyn Fawr ag ati, Pont Saeson. Ag Pont Glown yn ddiddorol i ni, Pont Glown, neu Glwn. Nawr ni aros gyda'r ffurf honno am y tro, oherwydd y lle sydd dan sylw gyda fo yw Pont y Clun. Ond mae cryn am sicrwydd ynglyn â union darddiad y ffurf yma. Pont Glwn neu Glown gyda fo yn 1538, yn ddiweddarach Pont y Clown. 1710 eto, mae'n yna Clwn, falle, neu Clun, in Welsh Clown. Mae Richard Morgan yn y Place Names of Glamorgan yn nodi bod ffurf Pont y Clun wedi cael ei fabwysiadu'n ffurfiol tua diwedd oes Victoria, gan dybio yn anghywir felly mae'r elfen Clun yn yr ystyr o ddôl wrth afon bob y tai oedd y Clun yn Pont y Clun. Mae'r enw yn para i fod yn anodd i esbonio'n llawn, angen rhagor o waith dwi'n credu. Un gŵr afnegodd farn bendant oedd Owen Morgan Morien. Hynny o'n i wedi sôn gyna bod y ffurf wedi ymsefydlogi tua diwedd oes Victoria, a dyma Morien wrthi fan hyn yn tyrannu, fel yr oedd yn hoff o'n wneud, roedd o'n ddilynydd mewn gwirionedd iol o Morgannwg mewn sawl ffordd. Felly, ni'n gwybod yn ofalus efo'r hyn mae o'n dweud. Ond mae'n trafod yma hyn y cofnod yna gen John Leland, Pont Glown, neu Glwn, a meddwl fo precisely as they do at the present day. Felly, meddwl fo bod pobl yng nghyfnod Leland, well, they call this bridge Pont Glown precisely as they do at the present day. And it is much nearer to the name Clown than Mr. Daniel Owens and his honoured Judge G. Williams's lately invented Clun. Felly, Morien yn gwrthwynebu'r Clun yna'n dweud bod o'n fathiad diweddar, falle bod Daniel Owen, nid y nofelydd oedd hwnnw gyda llaw, a'r barnwr Williams am ysgoi ffurf oedd falle braidd yn chwerthynllyd. Maen nhw wedi creu ffurf arall, neu o leia, falle wedi creu y ffurf, ond wedi annog defnydd o'r ffurf yna. Mae Gwilym Williams yn ffigwr diddorol, hynny falle nad ydych chi'n gyfarwydd o, ag o'n i ddim, ond bosib iawn bod chi wedi weld o. Oherwydd yna gerflun iddo fo fan hyn o flaen y llys yng Nghaerdydd yma hyn, adeiladau'r llys yma yna. Gwilym Williams, misgyn Gwlad Garwr, felly misgyn Manor oedd y cartraf,
Oedd ei dad o'n berchenog ar lofeidd yn yr ardal, wedi gwneud ei ffortiwn yn adnabyddus dan yr enw Alaw Goch, tre alaw hefyd yn gysylltiedig ag o. Ei fab o Gwilym wedi mynd yn farnwr, ac oedd o'n nodedig yn y cyfnod am fod yn siarad Cymraeg, ac yn fwy na hynny'n barod i ddefnyddio ei Gymraeg. Roedd y wasg yn sôn am hyn yn bryd i'w gilydd, a mae'n enghraifft ohono fo'n galw stori gan ryw amddiffynydd, neu ryw dyst mewn achos llys. Oedd wedi galw stori honno'n stori glwc, o ddim yn fath o ieithwedd oeddech chi yn ei chael gan amlaf yn y llysoedd yn y cyfnod yma. Ac yn fan hyn, yn y papur newydd fan hyn, 1919, atgofion amdano fo fan hyn, i fod o wedi bygwth carcharu rhywun am gam sillafu yr enw Synghenydd. A'i sillafu o gyda F ar y diwedd, Synghenydd. Os mynnu i fod yn gyfaill i mi frawd ebau'r barnwr, na ddigwydded hyn yna eto. Mae'r traws ffurfio sydd yn cael ei roddi ar yr hen eiriau Cymreig yma yn ddigon i beri i'r hen Gymru droi yn ei beddau. Pe bai gennyf yr hawl, mi roeddwn i ti 6 mis o garchar am hynny, dos ag na ffecham mwyach. Felly, William Williams yma yna, nid yn blismon iaith, ond yn farnwr iaith. Dwi ddim yn meddwl bod yn gallu carcharu pobl hyn o bryd hynny am 6 mis, ond dyna oedd ei fwriad. Felly, cymeriad, os da chi yng Nghaerdydd, mynwch olwg ar ei gofeb o'n man yna. Ond o'n i nôl at John Leland, a'r enw Glyn Rhoddni sydd gen ni fan hyn. Glyn Rhondda, Cwm Rhondda. Cwm Rhondda yn ffurf gymharol ddiweddar, Glyn Rhoddna fydda yn gyfarwydd gynt. A mae yna ddisgrifiad yn fan hyn, sylwch y Rhoddni fawr, Rhoddni fechan, a'r ffaith bod yna un plwy ystrad Rhondda, a rhannau o Lanrhisant ac o Lan Wyno yn rhan o'r plwy fyna. Felly, nawn ni weld fod y golwg ar ei enwau yma sydd gen Leland yn fan hyn. Nawn ni ddechrau gyda Lanrhisant sydd yn enw ar yr wyneb yn hollol syml, hynny yw eglwys Llan y Tri Sant, sef dyfodwg Gwyno ag Illtyd. Ond mae yna stori fach ddiddorol i ddweud am yr enw yma. Yn wreiddiol, da ni'n gweld mai Llan y Trisaint. Chydig bach wahanol, Llan y Trisaint. Mewn Cymraeg yn yr Oesol Canol, mi oedd hi'n bosib, neu oedd hi'n arferol, mae'n gwirionedd, i ddefnyddio'r ffurfliosog saint gyda'r rhifolyn tri. Felly, byddwn ni heddiw yn dweud tri sant. Ond stalwm tri saint. Felly, da ni'n cael Llan y Trisaint. Dyna fydd yn man cychwyn ni. Wel, peth cyntaf sy'n gallu newid ydy colli'r yna, Llan y Trisaint yn mynd yn Llan Trisaint. Wel, mae hwnna'n ddigon syml ac yn ddigon disgwyladwy. Felly, dyna'r newid cyntaf. Wedyn ar lafar yn y Gymraeg, mae'r saint ai yn dueddol o mynd yn e yn y sillaf ola yn geiriau, siwrnau, siwrne, y math yna o newid. Felly, dyma chi ai yn mynd yn e ac yn rhoi Llan Trisent. A mae'n ddigonedd yn enghreifftiau ar ffurf honno efo e. Mae'n swnio braidd yn ddiedd ar heddiw yma, ond mae'n gyffredin iawn. Rwan, Llan Trisent yn edrych braidd yn rhyfedd ydy o safbwynt ystyr wedyn, ynddo, be di sent. Felly, o'na bwysau mae'n siŵr yn dod o ran ystyr y gair ac o'r iaith lenyddol i addasu'r sent yna yn sant. Felly, mae hynny'n rhoi Llan Trisant, newid o Trisent i Trisant. Felly, mae hynny'n ddigon rhesymol. Ond hefyd, mae yna bwysau arall yn dod o gyfeiriad gwahanol. Yn y dyfodiaeth leol, yn yr wenhwyseg, tyfodiaeth Morgannwg, mae yna duedd gre i newid e yn y sillaf ola yn a. Felly, nid pethau, ond pethau. Ac yn yr un ffordd wedyn, sy'n ni'n disgwyl i Llan Trisent, fynd yn Llan Trisant. Felly, yna bwysau mewn ffordd, o ddau gyfeiriad gwahanol i newid o Llan Trisent i Llan Trisant. Anodd dweud pa ddylanwad oedd y pwysicaf, ond yn sicr oedd y ddau mynd i'r un cyfeiriad. Felly, na ryw newid bach iawn sy'n yna, gam wrth gam, mae yna stori bach ddiddorol o ran newidiadau yn yr iaith Gymraeg ac yn hafodiaeth yr ardal hon. Rhondda, felly, o'n i'n mlaen at y Rhondda. Dyna ni wedi cyffwrdd ar enw yma, gweld bod yna ffurfiau chydig o wahanol ystalwm. Ac os ydyn ni'n bwrw golwg ar rhai o'r ffurfiau cynnar, be ydyn ni'n weld ydy nid Rhondda, ond Rhoddni, neu Rhoddne. Mae'r edd yn dod cyn yr N.
yn gyson iawn. Da ni'n gweld fan hyn, 3yd ganrif ar 10, 4edd ganrif ar 10. Ymlaen i'r 15fed ganrif. Yn amlwg mae'r sillafiadau yma'n rhai Saesnig, ond ta waith am hynny, da ni'n gweld y patrwm rhoddni, a dim ond yn yr ail ganrif ar 15, da ni'n cyrraedd yr N. Da ni'n gweld yr N yn dod cyn yr edd, lle mae'r trawsosod ma'n digwydd. Mae hynny'n digwydd yn y Gymraeg. Yna eiriau eraill lle mae hynny'n digwydd, di hynny hun ddim yn syndod. Felly, bod ni'n dweud rhondda, da ni'n gorfod meddwl am ffurfiau fel rhoddne, neu rhywbeth fel yna, mewn cyfnod cynharach. Felly, beth sydd yn digwydd yn yr enw yma? Wel, mae'n debyg bod yr elfen gyntaf, beth sydd yna, di rhawdd ar un elfen, mae'r seren yn golygu nad ydy'r gair na ddim yn bodoli, jyst yn cofnod yr gair fel y cyfryw, ond da ni'n gallu gweld y gair mewn ffurfiau fel adrodd. Ac yr ystyr mae'n debyg, yn mynd yn ôl yn bell iawn, oedd rhoddi trefnar neu siarad. A mae'n ddigon o enwa afonydd sydd yn siarad, neu afon sydd wedi cael ei enwi ar ôl fel llafar, rhyd lafar, wrth gwrs, mae'n bell o Sen Ffagan. Felly mae'n debyg na dyna ydy'r ystyr sylfaenol, rhawdd yna gyda therfyniad, neu yn fan yna, ond yr ystyr yn y rhan yna, siarad. Felly rhoddne, ac wrth gwrs, ni'n disgwyl ein a fynd yn a, dwi'n newydd sôn am hynny, felly rhoddna. Dros i fy hun, rhondda, wrth gwrs, ar ôl trawsosod yr N a'r edd yna. Rwan, dyn ni wedi gweld nifer o ffurfiau Saesnig yn fanna, neu sillafiadau Saesnig. Ond mae yna un ddogfen hyfryd yn fan hyn, o tua'r flwyddyn 1600, sydd yn rhoi ffurfiau, sydd yn ddogfen yn Gymraeg, yn rhoi ffurfiau Cymraeg yn ei, hynny yw Saesneg oedd iaith gweinyddu yn y cyfnod yma, weithiau Lladin, sicr nid y Gymraeg, a mae'n anarferol tu hwnt. Yn unrhyw le yng Nghymru mewn gwirionedd i gael dogfennau fel hon, sydd yn restr neu'n rhol rent mewn gwirionedd, yn nodi tiroedd gwahanol yn fan hyn, tu fewn i blwyf Llanilltyd Feidre. Mae'n enwi'r tiroedd, tir y Gamage yn fan hyn, teuluodd y Gamage, oedd yn cyfenw di hwnnw, maes mawr yn fan yna. A maen nhw'n nodi beth i gwerth, hynny yw, faint o rent oedd yn ddyledus gyfer hynny grot, 5 swll ag 8 ceinog, clywed y dyfodiaeth yn fan yna. Mae'r ieithoedd yn ddiddorol am bart, rhan, wrth gwrs, o syddyn, hen air yn golygu tyddyn, neu ryw raniad o dir ydy hwnnw, a felly mae'r ddogfen yma'n enwi'r unigolion sydd yn talu rent a'r arian sydd yn ddyledus iddyn nhw fan hyn. Ac enwau diddorol, Thomas Matthew a Siwan Matthew fan yna, da ni'n gweld y sillafiad yn ôl y dyfodiaeth leol. A mae yna nifer o enwau fan hyn sy'n dal i fod allan gyfarwydd yn ardal Llanilltyd Feidre ac ardal lle mae gartholwg. Syddyn a elwyd Dyffryn Dowles. Mae'r ffurf honno dal i gael gwmpas y lle. Y garth, wrth gwrs, Hendres Sgydan sydd fan hyn, ond Hendres Sgythan dal i fod, wrth gwrs, yn gyfarwydd heddiw yma. Hwn yn ddifyr fan hyn eto. Thomas Mab, Morris Matthew ag eraill yn 3 pharsel o dir, a elwyd tir Gwion, tir Gronw a Badda, a thir Maes y Crug, Eilias, tir y Cwmyn. Diddorol fan hyn, bod gen yr lluniau dir fwy nag un enw, da ni'n gweld hynny yn eitha aml. Yn fan hyn, da ni'n gweld, enghraifft, 5 parsel neilltuol o dir, a elwyd wrth yr amryw enwau. Tir Nant y Gedrisg, tir y Pwrs, tir Dafydd a Powel Llwyd, tir Wyth, Eilias Cai Newydd, ac erw Forgan Eilias Gwaen Fain. Felly'r enwa yma, amrywiaeth enwa, mae'r un llefydd, enghraifft fan yna, yn fan hyn o dir a elwyd tir Ifor a Powel, ond y nawr a elwyd o ddisgwylfa a thir fab Ifor. Felly, enwa lleoedd yn cael ei newid yn fan hyn. Mae lawer o sôn am enwa lleoedd yn cael ei newid ar hyn o bryd, ond oedd yn digwydd yn gyson yn hanesyddol, da ni'n gweld hyn drwy'r amser. Wrth gwrs, newid o fewn y Gymraeg sydd yma. Ond mae yna enwa diddorol iawn hefyd fan hyn. Tir elwyd tir y Byrbais. A'i llys enw a rhywun oedd y Byrbais, neu rhywun yn gwisgo pais oedd yn fyr. Oedd pais yn ddilledyn i ddynion ystalwm yn ogystal â merched. Felly, a'i dyna, rhyw ddyn efallai, oedd yn berchen ar y tir, oedd yn nodedig am wisgo rhyw bais oedd yn
nodedig o fyr, dwi ddim yn gwybod. Ond mae'n syndod faint o'r enwau yma, nôl 1600, sydd dal i'n dangos heddiw yma, dal yn gyfarwydd heddiw yma. A dwi wedi edrych yn fan hyn ar fap o Oes Victoria drwy wefan Llyfrgell Genedlaethol yr Alban, mapiau arolwg ordnans, a da ni'n gallu gweld rhai o'r enwau yma. Dyma'r bryn bwrbais, nes i sôn am y bwrbais gyna. Tir y Groes Ged yn fan hyn, Croes Ceid House yn fan yna. Felly, mae'n debyg bod y sillafiad Saesneg yna'n dangos bod yr A yna'n hir, a gyda dyfodiaeth yma fyddai'n cael ei ynganu fel Croes Ged House yn cyfnod diweddarach. Felly, da ni'n gweld yr enwau yma yn goroesi, y ddehewid hefyd. Yn o'n i aros gyda'r byrbais yma, 1841 yn y cyfrifiad, Bryn Byrbish neu Bwrbish sydd yw'r ffurf, a mae gennym ni fap, rhaid ni weld mwy o'r map yma mewn munud, 1811 Bryn Bwrbish, da chi'n gweld yn fan yna. Felly y byrbais wedi mynd yn Bwrbish, mae'n siŵr dylanwad y dyfodiaeth yn lleol. Gennym ni Croes Ced Fach, mae'n yna hefyd. A dwy hewyd, wel y ddehewyd, wel sy'n ni nôl y 1600 ydy hynny. Felly map 1811 yn map difyr tu hwnt. A dyma'r map yn fan hyn, o'n i wardal Llanrhisant ag i lawr i waelod i'r arfordir yn fan yna. A da ni'n gallu edrych ar y map yma, ar y wefan yn i'w llyfrgell Brydeinig. A dyma ni fan hyn y map yma, a beth ni'n gallu gwneud yn fan hyn, sydd yn hyfryd ac yn ddifyr tu hwnt, ydy gosod y map 1811 ar ben map cyfoes, a mae'r map yn gallu ymddangos a diflannu. Sydd yn hynod o hwylus o ran cymharu sut oedd pethau 2 ganrif yn ôl a sut mae nhw heddiw yma. Felly, allan ni gael golwg yn fwy manwl ar yr ardal hon yn fan hyn. Da ni'n gweld afon Laid yda'n mynd i fyny. Ni wedi bod yn trafod Pamsg Llŷn yn fan hyn. Dyma afon Taf yn fan hyn, wrth gwrs, a dyma ni rhwng ddwy yna, felly ardal Taf Elai go iawn. Felly, allwn ni fanylu ag edrych yn fwy manwl. A dyma ni fan hyn, campws Gartholwg. Allwn gael golwg yn fan yna. Nifer yna chi'n gyfarwydd o hynny. A be allwn ni wneud wedyn ydy gosod y map hanesyddol yna dros y map modern. Felly, mae'r campws Gartholwg tua fan hyn. A dyn ni'n gweld yr enwau yma, dwy hewyd, dyn ni'n gweld hwnna ddehewyd o'r blaen, Bryn Bwrbish, Croes Ced Fach yn fan yna. Dyffryn Dowlas, fel sy'n ni Dowlas nôl yn y ddogfenna 1600 hefyd. Felly efel isaf i lawr yn fan yna. Felly mae hwn yn hyfryd o beth i allu chwarae gyda fo nôl ag ymlaen. Allwch chi gael llawer iawn o hwyl gyda hwn, a fel ni'n dweud, allwch chi wneud i'r map ddiflannu. O beth ni'n weld ydy hynny ar fap diweddar, mae'n syndod mor debyg ydy'r ffyrdd hyd heddiw yma. Felly, da ni'n gallu gweld sut mae'r ffyrdd yma fan hyn yn cwrdd i fyny fan yna. Hyd heddiw yma, da ni'n gallu gweld y siap yna. Rhai o'r enwau wedi goroesi, mae gennym ni Croes Ced fan yna, ac ar fap diweddar, Croes Ceid Road, Croes Ceid Lane yn fan yna. Os ewn ni fewn, mae yna Dowlais, da ni wedi gweld yr enw yna, ffurfiau gwahanol, felly mae hwnna wedi goroesi. Mae yna enwau eraill, fatha Butterfly Close yn fan yna, Acorn Grove, sydd ddim wir yn falle yn cyfleu llawer ar hanes yr ardal yn y ffordd. Mae rhai o'r enwau eraill yn ei wneud. Gwyn ni Eirin Befan, hanes diweddarach yn fan yna. Ond mae'r mapiau yma, naill ar ben y llall yn hyfryd, a mae hwn Henresgithan, rydyn ni'n sôn am hwnna eisoes yn dod, os ni'r enw yna. A da ni'n gallu mynd lawr y garth, nathon ni weld hefyd i lawr yn ei Pentyrch, a reit i lawr i'r radur, ac i lawr i Fro Morgannwg yn fan yna. Felly mae hwnna'n adnodd hyfryd os ydych chi am fwrw golwg.
Dyna felly map 181, Thomas Budgeon oedd wedi llunio'r map, a mae'n rhoi golwg ddifyr iawn i ni ar y tirlun yn fan hyn. Da ni'n dechrau gweld diwydiant yn pentyrch Forge yn fan yna, ambell i ddatblygiad diwydiannol yn at ei gilydd. Mae'n wledig iawn yn 1811. Ar ôl efo'r un map, pan o'n i fynd i weld lle mae afon Rhondda yn cwrdd ag afon Taf, a mae gen i'r enw fan hyn ar y map yma, New Bridge. A cofiwch, fe welson ni pont newydd nôl y 1538. A mae New Bridge yn digwydd hefyd yn yr 11th ar 15. Ond yn ddiweddarach, mae'r enw arall mae'n dod yn fwy poblogaidd ydy Pont y Tŷ Pridd. Pont y Tŷ Pridd yn 1700 yn fan yna. Rwan, nid yr un bont oedd yr rhain, ond yn ddiweddarach, wrth gwrs, wrth i'r ardal yma'n fwy poblog, mae'r enwau yma sydd yn wreiddiol yn lleoliadau chydig bach yn wahanol, maen nhw'n uno ei gilydd i bob pwrpas ac yn creu un dref, sef beth ni'n alw'n Bont y Pridd, ond oedd yn cael ei alw am amser maith yn New Bridge. Ac o edrych ar y papurau newydd ar-lein, a diolch i'r Llyfrgell Genedlaethol Cymru am ddarparu rhain, da ni'n gweld y trafodaethodd yn digwydd tua canol oes Victoria ynglyn â'r enw yma Pont y Pridd a New Bridge. Ac yn fan hyn, y Monmouth Merlin, papur newydd, sôn am Pont y Pridd, ond yn nodi bod yr Taff Elai Railway yn fan yna wedi dechrau darparu trenau ar gyfer teithwyr, ac felly large numbers of the inhabitants poured into New Bridge, meddyn nhw, yn fan yna, ond wrth gyfeirio at ardal Pont y Pridd. Sôn fan hyn yn the tradesmen of New Bridge, felly hynny, siopa Pont y Pridd di'r rhain i bob pwrpas. 1865 wedyn cwyno fan hyn ynglyn â'r drysu rhwng Pont y Pridd a New Bridge, wedd mi oedd na New Bridge, a mae na New Bridge arall, wrth gwrs, yng Nghymoedd Gwent. Not known at New Bridge, try Pont y Pridd, meddyn nhw bod hyn yn digwydd yn aml iawn ar lythyrradd yn cael ei anfon. Gyda'r bwriad o ei anfon beth bynnag i Bont y Pridd. Bob wythnos, mae rhyw gamgymeriad, ac wrth gwrs, tas na rhyw hamper, os y ceir fynd rhyw fwydydd yn nhw, fyddai'n anffodus iawn tas nhw'n mynd i'r lle anghywir. 1865 eto, yr un gwyn yn y bôn, New Bridge, not known, try Pont y Pridd. Ond y ddadl yma'n hyn yn y Cardiff Times ydy bod y frenhines mewn gwirionedd wedi awdurdodi'r enw Pont y Pridd. Hynny yw bod hi wedi bod yn bresennol yn y cyngor by an order made in council. Queen being present, the town was called Pont y Pridd. This was about the year 1855. Felly maen nhw'n chwilio fan hyn yn bod math o ffyrdd i gyfiawnhau defnyddio Pont y Pridd ac i wrthod, neu ymwrthod ar enw New Bridge. Ddim yn siŵr oedd hyn wir yn dal dŵr. Ond yn ddiweddarach yn flwyddyn 1865, newydd da, mae'r Taff Elai Railway yn newid yr enw. Felly, the company is now thought proper in conjunction with other great improvements it has made in and about the station to change its name to Pont y Pridd Junction. Felly mae'r enw New Bridge mae'n dechrau yn raddol yn diflannu. Newid diddorol, oherwydd mae'n newid o'r Saesneg i'r Gymraeg. Nid bod hynny'n rhywbeth sydd yn cael sylw ar y pryd, dwi'n meddwl bod hynny'n ffactor fel y cyfryw, yr eglurder oedd y peth pwysig. Da ni'n sôn heddiw am newid enwau, wel mae newid enwau wedi digwydd yn y gorffennol hefyd am bob math o resymau. Enw arall sydd wedi newid, resymau gwahanol, ydy'r Rhyd Felen, Rhyd y Felin, eto yng Nghwm Taf. Dau enw cyfarwydd, Rhyd Felen yn arbennig herwydd yr ysgol, mae Rhyd y Felin, wrth gwrs wedi bod yn ward etholiadol, felly'n gyfarwydd am yr rheswm yna. Rhyd Felen yn siŵr oedd yr enw greiddiol, da ni wedi sôn am afonydd mwdlyd eisoes Rhyd Felen, mae'n siŵr bod yr melyn yn fan yna yn golygu mwd, llaid, llacs, beth bynnag. Chi'n disgwyl cael hynny lle mae yna ryd, wrth gwrs, afon, a mae'n debyg mae'r lliw brown yna sydd yn Rhyd Felen. Ond, nid yn annaturiol, oedd na dybiaeth nad Felen oedd yn enw y lleoliad yma, ond Felin. Da chi'n disgwyl cael melyn wrth ddŵr, wrth gwrs. Felly mae'r newid yn digwydd yn y Gymraeg, a da ni'n gweld y ffurf Rhyd y Felin yn digwydd. A mae'r ddwy ffurf wedi goroesi ac cael ei defnyddio hyd heddiw yma. Mae yna duedd, wrth gwrs, i awgrymu bod un yn fwy Cymraeg na'r llall, ond mewn gwirionedd, wrth gwrs, mae'r ddau enw'n enwau sydd wedi cael ei creu yn y Gymraeg. Mae'r ddau enw'n ddiystyr yn Saesneg enwau Cymraeg ydyn nhw, er bod eu hanes nhw chydig bach yn wahanol.
Yn ddiweddar, o'n i'n digwydd edrych ar enwau lleoedd yn ardal Sir Faesyfed, a dyma daro ar enghraifft debyg iawn yn fan honno. Felly dyma ni fan hyn fap arolwg ordnans 1950, ar enw Rhydfelyn, a Rhydfelyn Fach ag ati, ond o edrych ar yr enw ar un llain o dir yma yn 1841 ar y mapiau degwm, y ffurf yno oedd tir Rhydfelen, felly tir Rhydfelen, a mae'n siŵr gen i bod yr un newid wedi digwydd yn fan hyn, y felen wedi ei throi yn felyn i roi Rhydfelyn. Mae'r manylion yma i'w cael ar yr adnodd gwych yma, rhestr enwau lleoedd hanesyddol, sy'n cael ei chadw gan Gomisiwn Brenhinol Henebion Cymru. Felly, os ydych chi'n chwilio am ffurfiau hanesyddol ar enwau, ewch at y wefan yma ar bob cyfri. Mae'n adnodd rhagorol. Ac i orffan wedyn, o'n i lawr i Bentyrch. Dyna ni wedi cael cipolwg ar Bentyrch ar y map yna 1811. Dyma rhyw ganrif yn ddiweddarach John Hobson Matthews yn sgwennu am Bentyrch yn y Cardiff Records, casgliad gwych o ddogfennau hanesyddol, sydd yn cynnwys rhestr enwau lleoedd roedd Matthews wedi rhoi at ei gilydd. Pentyrch, meddwl fo, the nearest thoroughly Welsh-speaking parish to Cardiff. Pentyrch Parish in 1895 contained not a single English place of worship. There was only a mixed service at the church on Sundays and an English sermon in the week once a fortnight. Felly, y pentre mwyaf, mae pentre Cymraeg agosaf at Gaerdydd, erbyn heddiw yma, wrth gwrs, yn rhan o Gaerdydd. Felly, hynny, plwy ddylwn ni ddweud, wrth gwrs, os yna'r plwy yn fwy na'r pentre presennol. Mae o'n awgrymu'r enw Headland of the Boars, twrch ynddo, tyrch, mae union ystyr hyn braidd yn amwys. Oedd y lle gysylltiedig efo rhyw beiddod gwyllt, efo moch gwyllt ar un adeg. Ydy tyrch yn ffurf luosog o twrch, neu rhywbeth gwahanol, chydig bach wahanol ramadegol sydd yn mynd ymlaen yma. Ydy'r a'i cymhariaeth sydd yma, Matthews yn sôn the southern side of the garth, yn oedd y mynydd yna'n edrych braidd fel pen baedd gwyllt mewn rhyw ffordd. Dyn ni'n hollol siŵr. Mae pen yn ddigon clir, dwi'n meddwl, hynny o ran darn o dir uchel, bryn, rhyw fath. Be'n union sy'n digwydd efo tyrch yn fwy amwys, mae yna fwy nag un pentyrch arall yng Nghymru hefyd. Ond yna ymadrodd yn gysylltiedig wrth gwrs â ffentyrch, sef rhwng gwir pentyrch a'i gilydd. Mae yna sawl ffordd arall o lunio'r ymadrodd yna, ond yna'n fras, neu rhyngt gwir pentyrch a'i gilydd. Yr awgrym oedd, dylech chi adael i bobl pentyrch ymwneud a'i gilydd, a dylech chi ddim ymyrryd yn eu problemau nhw. Gadewch iddyn nhw fod rhwngthyn nhw a'i pethau, rhwng gwir pentyrch a'i gilydd. Pobl yn aml yn holi am darddiad yr ymadrodd yma. Dwi'n siŵr am yr union darddiad, yn sicr mae yna sawl esboniad wedi cael ei gynnig. Dyma un ohonyn nhw gan y parch ar i Rowlands yn Cymru 1906. A mae o'n dweud yn fan hyn, na'r beth oedd yn nodweddiadol am Bentyrch oedd pawb perthyn i bawb. Pawb naill ai'n gefndar neu'n gyfyrdar neu rhyw berthynas arall i'w gilydd. Ac felly, oedd hi'n lle chydig yn beryglus i ddechrau ymyrryd. Castell peryglus yw ardal perthnasau, meddwl fo. Ac oedd o'n dweud bod pobl pentyrch yn arfer ffrio yn arw iawn gyda'i gilydd, ac oedd nhw'n ceisio cael pobl i ddod i fewn i heddychu, i ddatrys y ffrau. Ond mewn gwirionedd doedd neb wir eisiau gwneud hynny. Ac o'r diwedd, meddwl fo, penderfynwyd myned at y gŵr drwg i geisio ganddo derfynu y ddatl. Felly mynd at y diafol. Ond, beth oedd barn y diafol? Wel, roedd yr hen fachgen wedi ymyrryd rhyw dro yn ei gilydd mewn cweryl rhwng gŵr a gwraig ac wedi ennill profiad. A throdd i gefn atynt gan ateb, rhyngthoch chwi a'ch gilydd gwir pentyrch. Ac y mae y gair hwn yn ddiareb hyd y dydd heddiw yng Ngwlad Forgan. Felly, Morgannwg, mae'r ymadrodd yna yn ddihareb hyd heddiw yma. Felly, y diafol yn fan yna cael ei alw i datrys y ffrau yma, ac hyd yn oed i'r diafol roedd y well gyda fo gadw draw a gadael i bobl pentyrch. Datrys i broblemau hunan, oherwydd yn amlwg oedd wedi ceisio ymyrryd rhwng gŵr a gwraig o'r blaen ac wedi cael profiad annymunol iawn, beth bynnag oedd hynny.
Chydig o flynyddoedd cyn hyn, ond esboniad arall ymddangos yn yr Evening Express. Ddifyr yn ymwneud â pêl-droed neu footballers a gallu rygbi hefyd, hynny wedi'r gwahaniaeth ddim yn glir iawn bob tro yn oes Victoria. A mae hyn beth bynnag yn edrych yn ôl gyfnod cynharach. A mae o'n dweud bod pobl gynt yn arfer chwarae pêl-droed ar y saboth, ar ddydd Sul. Ac oedd pêl-droedwyr Pentyrch hyd yn oed yn ei fod yn gwneud nesaf at yr eglwys, yn cae wrth yr eglwys. Ac oedd nhw wedi dechrau dadlau ynglyn â gol. Pethau wedi mynd o ddrwg i waith yna. Ac un o'r chwaraewyr colli limpyn ac yn gweiddi, mae'r diafol yn gwybod, the devil knows. Ac os ydych chi'n enwi'r diafol, mae'r diafol yn ymddangos a fe glwyswr yw'r sŵn mawr yma, twrw, yn dod o'r perthi ac wedyn y diafol ei hun yn ymddangos. His dusky majesty, with horns and tail, bounded into the midst of the players and cried in Welsh, of course, bydded rhyngoch chwi gwir Pentyrch. That is to say, he meant, don't call me as a witness. I will not interfere between Pentyrch people. Ever since that saying has been the watchword of the parish of Pentyrch, as all Glamorganshire well know. Felly'r diafol ei hun, mae hynna'n dweud nad oedd o ddim am fentro. Ond yna rhyw fath o VAR cynnar yn fan hyn, dwi'n meddwl, os da chi'n dilyn pêl-droed, ac yr cais sy'n ddi'r diafol i benderfynu ar y gôl ac yn tan dweud dim diolch yn fawr. Dwi'n gwybod y well nag i nghael ei hun yng nghanol dadl gyda pobl Pentyrch. Felly, mae'r enwau lleoedd yn ymadroddion ynglyn ag enwau lleoedd, chwedloniaeth, wrth gwrs, i gyd yn rhan o hunaniaeth ar ardal hon, yn gyd yn cysylltu bobl oedd yn byw na, bobl sy'n byw na gyda'r tirlun o gwmpas. A mae lleoedd yn fwy na labelu, maen nhw'n rhan o'n diwylliant, a fel nes i ddeud ar y cychwyn, yn rhan o'n hetifeddiaeth ni. Felly, diolch yn fawr i chi am wrando, gobeithio bod chi wedi mwynhau y sgwrs, a croeso mawr i chi gysylltu â mi ym Mhrifysgol Caerdydd, os ydych chi am gael sgwrs bellach am gynnig sylwadau neu am holi ynglyn â'n darpariaeth ni yn y brifysgol o ran gwneud ymchwil bellach i faes enwau lleoedd. Diolch yn fawr iawn.